Yo teman, jumpa lagi bersama aku ya. Hari ini aku mau mencari mainan. Wih, lihat, wadahku sudah sangat besar nih. Let's go, kita cari mainannya. Wah, di mana nih ya mainannya? Wih, lihat nih, aku dapat satu mainan. Wih, aku dapat mobil pemadam kebakaran nih teman-teman, atau mobil damkar ya. Keren-keren, kita masukkan. Dan ayo kita lanjut. Wah, lihat nih, ada truk JNE teman-teman. Wih, besar sekali truknya. Wah, kita masukkan. Wih, ayo kita lanjut. Wah, lihat, ada mainan kecil. Wih, ini adalah mobil Jeep ya. Wah, keren sekali, warnanya biru. Kita masukkan juga. Dan ayo kita lanjut. Wah, lihat itu teman-teman. Wadidaw, lihat, ini kan sepertinya truk molen ya. Wah, truk yang buat adonan semen teman-teman. Kita masukkan juga. Di mana lagi ya mainnya? Kalian yang melihat sesuatu kasih tahu aku. Wih, lihat nih, ini sepertinya mobil tambang. Wah, ini yang ada di tambang teman-teman mobilnya. Wih, besar. Wah, lihat, ini ada kereta api ekskavator teman-teman, warnanya hijau. Keren-keren. Kita lanjut. Wah, lihat tuh, ada warna oranye-oranye. Wah, ini adalah motor balap. Wih, mantap sekali, aku dapat motor balap. Wah, lihat, ada warna oranye-oranye lagi nih, tapi ini yang besar. Ini adalah bus basuri teman-teman. Wih, bus yang bisa telolet itu. Keren sekali. Kita masukkan juga. Wah. Wah, lihat, ada truk tangki teman-teman. Wah, ini truk tangki Pertamina yang buat isi bensin ya. Wih, mantul. Kita lanjut. Di mana lagi mainannya? Wih, lihat, ada warna putih-putih nih. Kecil sekali. Wah, ini adalah mobil ambulan. Wah, keren ya, aku dapat mobil ambulan. Kita masukkan juga. Dan lihat tuh teman-teman, itu apaan ya? Wah, sepertinya itu mainan. Wah, benar sekali, aku dapat mainan full crane. Wah, ini yang biasanya kalau beneran buat angkat besi ke gedung-gedung. Wih, ayo kita lanjut. Wah, lihat, ini sepertinya kan tank baja. Wah, tank baja yang bisa berubah jadi robot. Lihat, wih, keren sekali. Kita masukkan ke dalam wadah. Jangan sampai tertinggal teman-teman. Wih, mantul-mantul. Lihat, ada warna hijau-hijau nih, seperti rumput ya. Wah, ini adalah mobil sampah ya. Wah, mobil pengangkut sampah. Keren sekali. Kita taruh. Dan lihat tuh, ada truk tangki lagi, tapi kecil. Wah, sepertinya ini truk tangki yang mini teman-teman. Wih, tapi yang ini besar sekali ya. Wah, kita lanjut nih. Cari di mana lagi ya? Wah, lihat, ternyata ada dua mainan tuh. Kita ambil yang ini dulu. Wah, ini ada mobil balap. Keren, aku dapat mobil balap. Dan lihat tuh, wah, ada yang bersembunyi ya. Kita ambil. Wah, ternyata ini truk pengangkut batu bara. Keren-keren. Kita masukkan juga. Dan lihat teman-teman, keranjang aku sudah penuh dengan mainan. Oke teman-teman, berburu mainan sampai sini dulu ya. Jumpa lagi besok. Dadah.